Pamiarsa, polah asuh anak sané durung mamargi becik, sida nangiang makudang-kudang pikobet, sakadi kekerasan fisik, diskriminasi, eksploitasi, penelantaran miwah parilaksana sané kaon. Punika mawinan polah asuh sané becik saking yayah rena miwah pemerintah dahat kabuatang. Dinas Pengendalian Penduduk, Keluarga Berencana, Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak, DP2KBP3A Kabupaten Buleleng, mautsaha nincapang polah asuh anak malarapan layanan Pusat Pembelajaran Keluarga Puspaga Santi. Kepala Bidang Pemberdayaan Perempuan DP2KBP3A ngwedarang, Puspaga Santi puniki wantah pinaka pangupaya antuk nambakin miwah promotif ring sajeroning nincapang kauripan ring keluarga. Kahanan inucap kasokong olih tenaga profesi nglintangin panincapan kawéntenan para yayah rena, keluarga miwah baga sané madué wenang majeng anak alit. Lianan punika, Puspaga Santi taler dados pahan ring sajeroning nglimbakang Kabupaten Kota Layak Anak malarapan antuk ngamargiang One Stop Service utawi layanan satu pintu keluarga antuk holistik integratif berbasis anak. Puspaga Santi ngicénin ayahan utama marupa konseling saha layanan informasi tur panglimbakan informasi. Tios nyagayang ayahan ring kantor, paiketan dané taler ngamargiang visitasi majeng angga sané ngarepin pikobet. Saha kamargiang sosialisasi ka sekolah wiadin ka instansi sané wenang. Prakanti taler kamargiang sareng baga sané mapaiketan. Silih tunggil konselor Puspaga Santi, Farika Veronica Marmer ngwedarang, teknis konseling wantah pinaka identifikasi kebutuhan antuk nguningayang latar belakang, ngwangun bonding saha ikatan personal. Mangdané angga inucap sida manggih kahanan sané degdeg. Yéning kapanggih pikobet kategori kekerasan utawi autis, pacang kauduhang nuju dokter anak utawi psikolog. Mudiarta, Bali Post, nguningayang.